Whisper, Whisper. Poznajesz mnie? Jestem Whisper i rozumiem cię. Whisper, Whisper. Co zrobisz dziś? Jestem Whisper, pomogę znów ci. Oczy zmruż, bo Whisper przychodzi już. Whisper, Whisper. Whisper, Whisper. Whisper, spragniona żyrafa. Zaczynamy! To działa! Hurra! Tak! Mamo, spójrz na tor dla kulki! Jest wspaniały! O, ale dziś gorąco! Pijcie dużo wody! Dzięki, mamo! Spróbujmy jeszcze raz. Spójrz, kulka wpadła do szklanki i wyleciała woda. Przyniosę ścierkę. Będę na zewnątrz, tato. Jestem Whisper. Rozumiem, co mówisz. Witaj, Gertie. Witaj, Otis. Hej, Whisper. Na sawannie od dawna nie padał deszcz. Ojej, ale jest upał. Wodopoje prawie wyschły. Wody jest tak mało, że do niej nie sięgam. Mam za długie nogi. Albo za krótką szyję. Tak bardzo chcę się napić. Och, biedna Gertie. Chodźmy sprawdzić, co można zrobić. Oczy zmruż, Whisper z pomocą przychodzi znów. Widzisz, Whisper? Ojejku! Woda kiedyś dochodziła aż dotąd, ale jest jej tak mało, że nie sięgam. To nieśmieszne. Wybacz, Gertie. O, hej, Whisper. Mogłabyś zaczerpnąć wody w ręce? Spróbuję. Ojć, ja także nie sięgam. I co my teraz zrobimy? O, coś wymyślimy. Na suchy piasek! No tak! No tak? Tak! Jak moja kulka w szklance wody. Potrzebujemy tutaj wielu kamyczków. I wiem, kto nam pomoże. Pingwiny lubią kamyczki. Gertie, zamknij oczy. Ty też, Otis. Peggy, czy mnie słyszysz? Przyjdź tu i pomóż. Peggy, czy mnie słyszysz? Przyprowadź też przyjaciół. Whisper, zamknijcie oczy, pingwinki. Whisper, ja cię słyszę. Uff, pingwinek ciepło. Witaj, Peggy, ale jest upał. Upał! A mój wodopój prawie zupełnie wysechł. O nie! Myślę, że możecie jej pomóc. Jak? Czy pingwiny lubią nosić kamyki? O tak! Kamyki pingwinków. Po co nam kamyki? Zobaczysz! Wrzuć go do wody, Peggy. Dziękuję ci. O, kamyki w wodzie? Po co? Patrz. Pingwinki, wrzućcie kamyki. Kamyki, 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 kamyki
wystarczy. Udało się! Spójrzcie, dzięki kamykom woda się podniosła. Spróbuj teraz, Gerti. O! O! Wspaniale, Whisper! Gerti może się napić. Pingwinki, super! O, co za ulga! Dziękuję, Whisper. Wracamy! Zamykajcie oczy! Oczy zmruż, Whisper z pomocą przyszła już. Hej, Whisper! Chodź i zobacz, co zrobiłem. Jej! I popatrz na to! Puśćmy 4 kulki! Ale szybko, tato! Wasza woda! O! Ojdź! Wybacz, mamo! W sumie to nawet przyjemne! Dzięki, mamo! Whisper, mały miś idzie spać. Whisper, wyłącz to! Nie słyszę własnych myśli! Ojcz, wybacz! Jestem Whisper, rozumiem, co mówisz. Jak masz na imię? Jestem Tata Miś. Czy coś się stało? O, to moja mała Hani. Widzisz, my, misie, zapadamy w sen zimowy. Sen zimowy? Tak, śpimy w zimie. Ale Hani nie może zasnąć. Biedny mały miś. Może ja pomogę? Oczy zmruż, Whisper z pomocą przychodzi znów. Jej! Piękny las! Tędy! Witaj! Masz na imię Hani? Jestem Whisper. Whisper! Czas na sen zimowy, Hani. Albo zostaniesz zmarzniętym, głodnym misiem. O, dobrze. Spróbuję. Ej, tędy, Ted! Już idę, Ed! Ha! Bobry! Jupi! Chlapu, chlap, chlap, chlap! Hej, u bobrów praca prebudujemy tamy swe, przenosimy wielkie pnie. Hani miś się bawić chce! Ha, ha! Witajcie, bobry. Hani i jej rodzina muszą zapaść w sen zimowy, a wy robicie... hałas. No to czemu nic nie mówicie? Możemy pracować w ciszy, prawda, Ed? O, pewnie, że tak, Ted. Przegryzamy szybko je, na budowie znamy się. Teraz powinnaś już zasnąć, Hani. Dobranoc, płynanoc. Myślicie, że potraficie się bawić ciszej? Ten mały miś próbuje zasnąć. Oczywiście! Chodźmy do Ellingtona pobujać się na trąbie! On to uwielbia! O! Chrum, chrum, chrum! O! Zabawa ze świnką! O! Nie! Ktoś musi mi pomóc! Ale kto? Już wiem! Dan, czy mnie słyszysz?
przyjdź tu i pomóż. Tak, czy mnie słyszysz? Whisper, ja cię słyszę. Och, Dan, dobrze, że jesteś. Miś i jego rodzina muszą zasnąć, ale mają okropnie hałaśliwych sąsiadów. Także lubię ciszę i spokój. Takim sąsiadom mówię nie. O, tak! Super! Kto podrapać kogo chce, kiedy taki hałas jest? O tak, wyżej, a teraz niżej. Wyżej i niżej. Tak! Dan, Terymy podsunęły mi pomysł. Mógłbyś ułożyć coś o zasypianiu? No, znasz rym do spać? Grać lub znać. Świetnie. Och, przyprowadziłaś ich wszystkich tutaj? Właśnie, zrobimy senną atmosferę. Wskakuj do łóżka i słuchaj. Oczy już zmruż i zaśnij już. Sen jest tuż, tuż. Zaśnij już, sen jest tuż, sen jest tuż. Śpi, póki zima jest, aż dobrze tak wyśpisz się. Śpi, póki zima jest, aż dobrze tak wyśpisz się. Zaśnij już. Pa, Dan, pa, Misie. Dobranoc wszystkim. Oczy zmruż, Whisper z pomocą przyszła już. Lepiej sobie po cichu poczytam. To opowieść o małym misiu, który spał przez całą zimę. Whisper, rycz lwie, rycz! Było lepiej? Nadal trochę piszczysz, Ralfik. Ralf! O, na saksofonie tak ciężko zagrać. Musisz ćwiczyć, Ralfik. A ty co myślisz, mamo? Ładnie. O! Jestem Whisper. Rozumiem, co mówisz. Jak masz na imię? Samson. O, co to za pisk? Chyba nie myszka, prawda? To saksofon mojego brata. O, bo mam problem z myszami. Właśnie uczę się ryczeć i one się śmieją. Jak mogę być królem zielonych równin, jeśli nie ryczę? O. O, to jak te myszy. Tak piszczy. Chciałabym poznać te myszy. Oczy zmruż, Whisper z pomocą przychodzi znów. Zielona sawanno! Dobrze. Samson, pokaż, co potrafisz. Zgoda. Witaj, królu! Och, wasza wysokość! Ja też potrafię tak ryczeć! Nie jesteście wcale miłe. Znam kogoś, kto nauczy cię ryczeć. Stripes, czy mnie słyszysz? Przyjdź tu i pomóż. Stripes, czy mnie słyszysz? To Whisper! Whisper!
cię słyszę. Stripes, to jest Samson. Chce się nauczyć głośno ryczeć. Próbuję, ale wychodzi mi tylko myśli pisk. Ale za to jaki dobry! Mysz śmieje się z kota. To niedobrze. Ja jeszcze jestem kotkiem. Jesteś kocurem! Lwy, tygrysy to najgroźniejsze zwierzęta na ziemi. No tak, jestem wielki i groźny. Miau! Świetnie, świetnie! Piszczy jeszcze lepiej! Mała myszka nie może śmiać się z lwa. Dobra, spróbuj tak. Kocia pozycja, nogi szeroko, głowa do tyłu, nieźle. Czujesz się jak groźny kocur? Myślę, że tak. Więc zarycz jak kocur. Miau. Ale to zabawne. Wystarczy. Mam was dosyć, wstrętne myszy. Mają nauczkę. Stripes, a co z naszym przyjacielem? O, on też wystraszył się mojego ryku? Nie przestraszyłem się. Jestem smutny. Nigdy nie nauczę się ryczeć tak jak Stripes. Nie umiem dobrze uczyć. Nie martw się, Samson. Tak, odetchnij sobie trochę. Co powiedziałaś? Niech weźmie wdech i nie płacze. No tak, ty bierzesz taki wdech, zanim zaryczysz. Naprawdę? O, nie zdawałam sobie sprawy. Śmiało, Samson! Pamiętaj, stój tak jak lew. Nogi szeroko, głowa w tył i wdech. Weź głęboki wdech. Jeszcze! O! Tak! Jeszcze! Ten tygrys jest straszny! Na szczęście nie jest stąd! A teraz zarycz! Jej! Samson! Udało ci się! Jesteś królem zielonych równin. Naprawdę? Wow! Jestem! Dziękuję wam! I co o tym myślisz, Stripes? Po sprawie, Whisper. Oczy zmruż, Whisper z pomocą przyszła już. Weź wdech, Ralf. Jeszcze. Nogi szeroko, głowa w tył. Teraz. Whisper, whisper. Juhu! Whisper, whisper. Oczy zmruż. Whisper, whisper. Whisper, pomoc.